Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel tei khe tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe ksung kaukma sei, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Bo channel no nang ta ong khe subscribe khe nani baoh panda wo nang joto no kaba ou. Bo khe Monomonpoi para, Kanchanpur sub division, Bogromohon para wo, bo para wo toi kroi ni bodei khe se khaulaipai ye tong ou. Bo chraiha rao bai ang kau salai ni hing ye betha saohthaih ha, brang kau sa ya, bo broi bsa rao lachi yag mi. Nai di bo, bo toi, bo khe se nungpai ye tong ou. Toi betha khe ye bo jok rao pho se kluh ya. Bo no se te te khe khau nungpai ye tong ou. Taoh watoi phai thanng khe bo ksao ksum nam ong ye rugi sugi rao pho ong nai se. Kau sa ya, ang kau song wo se. Boro ni se toi nunglai jao, nai di, bo khe Monomonpoi, Bogromohon para. Para khamo le nougkha borsi ba kaha, are pho toi ho maha buju kroi, akhe toisa toi ktor pho no kroi. Boro no nunglaipai ye tong ou, bari khe khatungsung rao se, bo chraiha rao nai di. Akhe toi khaumo brang ni toi pocha rao bai nai haing khe, bo toi le kapho kaya, raing ye se thanngnai nai di. Brang ni asuh manoi bodo, tre jang kola rao tong ou. Jang bo khe Kanchanpur sub division, Monomonpoi, Bogromohon para ni toi. Bo khe toi khau nungmo se, bodei khe sroh se, boro wo joto suh kati kebri keba tongmo. Bodei khe se chini Bru hasaoh rao le bodei khe tongpai jao. Bo khe aphih ong ba ye brang khe sikhla bung khe bo kau song pho brang khe sa ya, lachi yagpai mi.